A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Mienh muoz-doic aac, hnamv daaih naaiv caamx se maaih ziex nyungc dongh zoux bun mbuo kuonx hnyouv. Se gorngv mbuo mangc fienx fai ni, buatc ndau wuov mborqv jaax nyei jauv fai maiv gunv Ukraine, Russia, ndau wuov yiem I^saa^laa^en caux Palestine mbuo, mv baac laengz zingh Ziouv buatc jiez gorn oix dingh aqv. Aengx maaih ziex norm dorngx dongh mbuo haiz fienx mborqv jaax, yaac aengx maaih jaav leiz nyei jauv camv haic mingh gormx lungh ndiev. Yie mbuo Taiv deic yaac za'gengh maaih jaav leiz nyei cuotv daaih maiv lauh deix ih ziex hnoi. Maaih njaaux jaav leiz nyei jauv bun mienh za'gengh lunc, bun mienh bieqc hnyouv dorngc Tin-Hungh nyei jauv camv haic. Gorngv sienx liuz Tin-Hungh oix zuqc zipv douz. Sienx Tin-Hungh zipv douz maiv hiuv duqv yiem mienh muoz-doic jiu-baang buangh naaiv deix jauv nyei fai? Gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh oix zuqc zipv douz. Se gorngv meih sienx liuz Tin-Hungh mv baac gorngv meih mv maaih douz daaih nzaaux meih nyei zuiz, mv maaih douz yiem Tin-Hungh daaih nyei douz, Singx Lingh nyei douz nor, meih corc maiv gaengh sienx Tin-Hungh fai meih corc maiv gaengh ndau wuov hnangv jangx duqv zoih yungz daaih. Naaiv deix jauv camv jienv daaih, jaav jienv nyei jauv camv jienv daaih, mienh muoz-doic, yie mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung naaiv caamx hungh jaa yaac za'gengh oix zuqc zaah. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh zien nyei wuov deix yaac zuqc gengh ngaengc jienv. Jaav nyei wuov deix yaac zuqc zorqv cuotv, maiv haih funx benx juangc guanh nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, mbuo jiu-baang ni, mbuo yiem nyei deic-bung ni, maaih naaiv deix jauv nyei fai? Hnamv daaih maaih nyei, aengx camv jienv mingh, weic zuqc Ging-Sou jaa-ndaangc gorngv ziangx mi'aqv gorngv, oix maaih njaaux jaav leiz nyei mienh gormx lungh ndiev. Weic zuqc mbuo doqc naaiv buonv Yo^han Sou mbuo hiuv duqv nyei fai? Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux, yie hnamv nyei gorx-youz aac, yiem da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'yietv yiemc ninh gorngv, yie hnamv nyei gorx-youz aac, mienh gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh, mv baac meih mbuo maiv dungx la'guaih sienx. Oix zuqc seix mangc gaax ninh mbuo maaih nyei se yiem Tin-Hungh daaih zeiz fai maiv zeiz. Weic zuqc maaih jaav douc waac mienh camv haic camv haic cuotv mingh youh lungh ndiev. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv, naaiv deix i ziex norm hnoi, naaiv norm leiz-baaix, yie mbuo Taiv deic maaih naaiv deix jauv cuotv daaih, zoux bun Janx dungv gamh nziex mv bieqc hnyouv. Weic zuqc ninh mbuo maaih guanh mienh sienx nyei, ninh gorngv benx jiu-baang, sienx Tin-Hungh nyei jiu-baang, ninh mbuo funx hnangv naaic. Liuz aeqv, ninh mbuo hnangv haaix nor? Dorh mienh mingh koi wuic, dorh mienh mingh gapv zunv zoux leiz-baaix liuz, fin-saeng zorqv buoz maan jienv douz, longc douz, Singx Lingh nyei douz njiec daaih zunc mienv cuotv. Ninh mbuo sienx gorngv dauh dauh sienx Yesu nyei mienh corc maaih mienv nyei, oix zuqc hnoi-hnoi oix zuqc zunc. Naaiv deix jauv jaav jienv daaih camv. Hnamv daaih maiv hiuv duqv ganh norm deic-bung maaih nyei fai mv maaih. Naaiv deix jaav leiz camv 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 jienv daaih. Weic naaiv cingx daaih oix zuqc faix fim. Weic naaiv cingx daaih mbuo mienh muoz-doic cingx daaih oix zuqc qiemx zuqc hoqc Ging-Sou nyei waac. Cingx daaih mbuo qiemx zuqc doqc Ging-Sou, zaah mangc Ging-Sou yietc yiemc yietc yiemc zaah liuz, bun mbuo mengh baeqc taux zien leiz. Mbuo cingx daaih maiv zuqc Saadaan nduov, cingx daaih maiv zuqc fin-saeng fai jaav leiz daaih hoic nduov mbuo. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv dienx taaih benx yietc norm qangx fai benx norm qongx, dongh bun mbuo duqv laanh tengx laanh, laanh fai fim laanh nyei sienx fim. Weic zuqc mbuo hiuv gorngv, mv daan dienx taaih, yiem Facebook, yiem YouTube, maaih jaav leiz njaaux buangv nzengc. Weic naaiv ziex dauh dongh mingh muangx, fai haiz, fai mingh zimh, fai zuqc baeng mingh bieqc benx guanh, yiem guanh gu'nyuoz njaaux nyei jauv. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc faix fim, mienh muoz-doic. Se gorngv maaih haaix dauh baeng mbuo bieqc mingh yiem wuov norm guanh, bieqc yiem wuov norm guanh, liuz mbuo yaac maiv hiuv duqv wuov dauh fin-saeng njaaux nyei jauv se hnangv haaix, wuov guanh nyei mienh muoz sienx nyei jauv hnangv haaix nor, mbuo oix zuqc faix fim oc. Weic zuqc haiz korv-lienh haic. Se gorngv maiv duqv gorngv donv mbuo ndaangc mbuox mbuo nor, se gorngv mbuo mingh muangx dorngc, mingh gan dorngc, bieqc dorngc guanh nor, hoic zuqc mbuo camv. Maaih ziex nyungc bun mbuo leih go Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc hiuv dingc, haaix guanh za'gengh doix Ging-Sou fai maiv doix. Haaix guanh haaix nyungc dongh mbuo muangx yiem YouTube, yiem Facebook, zien fai jaav, mbuo hiuv duqv nyei fai? Se gorngv mbuo maiv hiuv duqv nyei fin-saeng, oix zuqc naaic dongh mbuo juangc gong zoux nyei mienh, fai naaic gaax naaiv deix zien fai jaav, weic nqaeqv jienv jaav nyei jauv, maiv bieqc daaih hoic mbuo ganh nyei maengc fai hoic jiu-baang doic nyei mienh muoz. Naaiv se mbuo guaax hnyouv taux nyei dorngx. Hnangv tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo, weic zuqc mbuo hoqc naaiv buonv da'yietv Yo^han Sou. Yo^han jaa-ndaangc gorngv ziangx, oix maaih jaav leiz youh lungh ndiev camv nyei. Yiem Yo^han nyei lungh ndiev taux ih jaax hnoi nyei lungh ndiev se camv jienv daaih. Liuz aengx maaih gauh camv jienv mingh. Mbuo nyei buonc se cingx oix zuqc mbungh, oix zuqc faix fim, oix zuqc nanv wuonv Ziouv nyei zien leiz, oix zuqc doqc Ziouv nyei Ging-Sou. Ging-Sou 66 buonv naaiv se dunh yunh nzoih mi'aqv. Qiemx zuqc Tin-Hungh bun mbuo mengh baeqc, yaac doqc hoqc hiuv jienv faaux. Weic naaiv ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh, yiem da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang 11 yiemc mingh taux 13 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, mienh muoz-doic aac, yie oix mbuo koi Ging-Sou caux jienv doqc. Weic zuqc yie sienx gorngv, se gorngv mbuo doqc, mbuo koi hnyouv, Singx Lingh ganh oix zoux gong, bun mbuo mengh baeqc camv jienv faaux. Ging-Sou yaac bieqc mbuo nyei m'zing, mbuo duqv doqc, mbuo duqv buih, duqv mangc, duqv hnamv, duqv panh-pei. Singx Lingh oix zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei lingh wuonh, njaaux mbuo, dorh mbuo mengh baeqc. Se gorngv ei Singx Lingh daaih fai yiem Singx Lingh daaih nyei zien leiz nor, mbuo maaih nyei Singx Lingh, dongh wuov dauh Singx Lingh, oix tengx mbuo zipv Tin-Hungh nyei fuqv, oix orn hnyouv, oix tengx mbuo hlo faaux. Mv baac se gorngv jaav nyei lingh wuonh, jaav nyei leiz nor, mbuo zipv daaih haih doix-dekc zuqc mbuo maaih nyei Singx Lingh. Dongh yiem Tin-Hungh daaih nyei Singx Lingh, ninh maiv haih dorh goiv, ninh haih maaih waac-naaic, ninh haih bun la'nyauv, ninh maiv haih taaih baengc, maiv maaih baengh orn, weic zuqc naaic benx jaav nyei leiz. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo cingx daaih qiemx zuqc doqc Ging-Sou, bun Singx Lingh tengx mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi daaih caux jienv doqc oc. Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang 11 mingh taux 13 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh zoux zorng-zengx se dongh naaiv. Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv nyungc maengc se yiem ninh nyei Dorn daaih. Haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh ziouc maaih ziangh maengc. Haaix dauh maiv maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv maaih ziangh maengc aqv. 13 yiemc. Yie fiev naaiv deix jauv-louc bun meih mbuo sienx Tin-Hungh nyei Dorn nyei mienh, weic bun meih mbuo hiuv duqv meih mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Naaiv se Ging-Sou nyei waac, bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo hlaang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux Ziouv fiev daaih nyei zien leiz. Yie mbuo ganh baamh mienh nyei cong-mengh maiv haih mengh baeqc. Se gorngv Tin-Hungh maiv korv-lienh yie mbuo nor, aqc duqv mengh baeqc Ziouv nyei zien leiz. Mv baac se gorngv Singx Lingh korv-lienh zoux gong porv mengh nor, yie mbuo mengh baeqc yaac haih ei jienv zoux. Ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, setv mueiz nyei lungh ndiev daaih fatv aqv. Ei jienv Ziouv Yesu gorngv, setv mueiz nyei hnoi taux fatv, oix maaih ndau dongz, oix maaih mborqv jaax nyei jauv, aengx oix maaih jaav leiz nyei jauv faanv buangv lungh ndiev. Ih zanc yie mbuo yaac za'gengh buatc hnangv naaic zien jienv daaih. Maaih ziex nyungc biux mengh taux Ziouv jaa-ndaangc gorngv ziangx nyei zien leiz nzoih dunh yunh nzengc, bun yie mbuo mengh baeqc. Maiv daan naaic, yie mbuo aengx buatc maaih jaav leiz camv jienv daaih. Maiv daan yiem Janx-Taiv deic-bung, yiem ziex norm deic-bung ih jaax hnoi mbuo buatc maaih jaav leiz. Mienh yaac maiv oix zimh zien leiz, maiv oix muangx Ziouv nyei zien leiz, kungx oix zorqv dongh ganh oix muangx nyei jauv hnangv dorh daaih muangx. Hnangv Ging-Sou gorngv, setv mueiz nyei hnoi taux fatv, mienh maiv oix muangx zien leiz, dongh maaih gorn-ndoqv yiem Ziouv nyei Ging-Sou. Mv baac mienh oix muangx zunh doz dongh mienh a'hneiv njien-youh muangx liuz kuh yiem, muangx liuz maiv haih njoux maengc nyei doz, oix ei jienv ganh nyei norm oix muangx nyei doz hnangv. Naaiv deix yietc zungv za'gengh maaih camv jienv daaih, Ziouv Tin-Hungh aac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx yie mbuo, bun yie mbuo mengh baeqc naaiv yiemc Ging-Sou. Yie mbuo oix muangx Ziouv Tin-Hungh njaaux, oix muangx Ziouv Tin-Hungh fiev daaih njaaux yie mbuo nyei jauv, maiv zeiz dongh yie mbuo oix muangx nyei dorngx. Mv baac yie mbuo tov Singx Lingh ganh benx fin-saeng njaaux dorh yie mbuo oc. Korv-lienh yie ganh zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, bun yie ziepc zuoqv nyei porv mengh Ziouv nyei Ging-Sou. Dongh haaix norm dorngx maiv mengh baeqc, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx korv-lienh bun mengh baeqc camv jienv faaux. aqc duqv bieqc hnyouv nyei dorngx, yie mbuo tov Singx Lingh korv-lienh tengx yie mbuo oc. Dongh yie mbuo bieqc hnyouv liuz nyei dorngx, bun yie mbuo sietc wuonv, maiv suiv mingh sienx ga'nyiec nyei jaav leiz, cuotv liuz Ziouv nyei kuv fienx hnangv, cuotv liuz Ging-Sou nyei waac hnangv. O Ziouv Tin-Hungh aac, maiv daan yie ganh, yie yaac aengx oix daux gaux weic dongh muangx kuv fienx, muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Tov Ziouv nyei korv-lienh, tov Ziouv nyei en njiec taux dauh dauh mienh muoz-doic, tengx dauh dauh bun mengh baeqc bieqc hnyouv Ziouv nyei zien leiz, weic maiv bun yietc dauh dongh muangx Ziouv nyei kuv fienx, dongh maaih hnyouv hnamv Ziouv nyei mienh muoz, haih muangx dorngc, haih yangh dorngc, haih gan dorngc jaav leiz. Weic zuqc jaav leiz za'gengh camv haic ih jaax hnoi nyei lungh ndiev. Cuotv daaih yaac maaih, yiem YouTube, yiem Facebook yaac maaih. Tov Ziouv nqaeqv jienv dongh bun mienh muoz-doic mingh sienx dorngc, mingh gan dorngc, mingh bieqc dorngc guanh, dongh haih hoic lingh wuonh nyei jauv nyei guanh. Mv baac Ziouv aac, tov meih nyei Singx Lingh korv-lienh tengx yie mbuo mengh baeqc, bun yie mbuo ziepc zuoqv nyei njaaux zien leiz, zunh zien leiz, gorngv zien leiz, weic bun yie mbuo haih ei jienv Ziouv Ging-Sou nyei waac zoux, weic haih nqaeqv jienv tengx Ziouv nyei ba'gi yungh yangh horpc Ziouv nyei jauv, maiv zuqc hieh juv ngaatc, maiv zuqc hieh juv domh sienh. Hnangv Bide gorngv, Saadaan hnangv domh sienh nor, youh mingh youh daaih lorz mienh ngaatc, dongh ninh haih ngaatc duqv nyei. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv ganh nqaeqv jienv ziux goux beu jienv dauh dauh mienh muoz-doic, haih ziepc zuoqv nyei ei Ging-Sou nyei waac zoux, haih muangx Ziouv nyei zien leiz, yaac haih souv wuonv taux setv mueiz nyei hnoi. Yie mbuo laengz zingh meih oc. Yie mbuo jiez gorn hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh. Ging-Sou nyei waac nyei hoc-dauh ih hnoi nyei zunh doz waac hnangv nyei se gorngv taux yietc liuz nyei maengc se yiem Tin-Hungh nyei Dorn, Ziouv Yesu Giduc, Tin-Hungh nyei Dorn. Yietc liuz nyei maengc se yiem Tin-Hungh nyei Dorn daaih. Weic naaiv Yo^han fiev Da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang 11 mingh taux 13 yiemc, nzutv zunv longc jienv jiex nyei se gorngv taux yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv yietc liuz nyei maengc se yiem ninh nyei Dorn daaih. Mbuo baamh mienh maiv haih maaih yietc liuz nyei maengc, weic zuqc mbuo baamh mienh nyei maengc se dangh baav hnangv. Hnangv Ging-Sou gorngv, mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen dangh baav hnangv. Weic naaiv mbuo mienh cingx daaih maiv haih ganh haih maaih yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv mbuo oix mangc taux buo norm hoc-dauh, buo norm dorngx. Da'yietv longc jienv nyei, mbuo oix zuqc hiuv dingc gorngv Tin-Hungh ganh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz nyei maengc se yiem Tin-Hungh daaih. Ging-Sou gorngv 11 yiemc, Tin-Hungh zoux zorng-zengx se dongh naaiv. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh ganh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv nyungc maengc se yiem ninh nyei Dorn daaih. Mienh muoz-doic aac, meih caux yie se duqv Tin-Hungh nyei en. Yietc liuz nyei maengc se yiem Tin-Hungh, yiem Tin-Hungh daaih, maiv zeiz yiem mbuo nyei zoux nyei kuv sic, maiv zeiz yiem mbuo fioux gong-daqv, fai maiv zeiz yiem mbuo nyei mengh dauh cong-mengh banh zeic lorz cuotv daaih. Zinh nyaanh maaiz maiv duqv. Weic naaiv cuotv liuz Tin-Hungh ganh. Yie hnamv daaih mbuo mouz laanh mienh yaac hiuv duqv Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mienh muoz-doic, yietc liuz nyei maengc maiv zeiz yiem mbuo oix duqv daaih, mv baac yiem Tin-Hungh ganh jiez gorn. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh ganh zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Yietc liuz nyei maengc se yiem Tin-Hungh, yaac Tin-Hungh ganh jiez gorn zorqv daaih bun meih caux yie. Tin-Hungh ganh zorqv daaih bun meih caux yie, bun meih caux yie duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se Ging-Sou njaaux nyei jauv. Meih caux yie maiv maaih yietc liuz nyei maengc. Meih caux yie maiv haih hnamv oix duqv yietc liuz nyei maengc, kungx zoux zuiz yiem naaiv baamh gen, weic zuqc mbuo maaih zuiz nyei fiem-fingx. Mv baac Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh ganh zorqv bun meih caux yie. Naaic se ceix ninh nyei Dorn bun meih caux yie. Weic naaiv mbuo zipv, mbuo hiuv, mbuo mengh baeqc liuz, mbuo goiv hnyouv zipv ninh, mbuo cingx daaih hnangv haaix ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yietc liuz nyei maengc yiem Tin-Hungh. Meih maiv haih lorz yiem naaiv baamh gen, fai yiem dongh meih hoqc, kauv hoqc nyei jauv, fai yiem dongh meih zornc zinh zornc nyaanh nyei jauv, fai yiem meih nyei saeng-eix, mbuo maiv haih lorz yietc liuz nyei maengc yiem naaic deix jauv. Mv baac yietc liuz nyei maengc yiem Tin-Hungh bun daaih. Weic naaiv mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se mbuo cingx daaih hnamv taux naaiv se Ziouv nyei en. Yietc liuz nyei maengc se yiem ninh nyei Dorn, Yesu. Naaiv nyungc maengc se yiem ninh nyei Dorn daaih. Haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh ziouc maaih ziangh maengc. Mienh muoz-doic, meih maaih Yesu yiem meih nyei maengc fai? Meih maaih Tin-Hungh nyei Dorn yiem meih nyei maengc fai? Yo^han longc Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh nyei Dorn weic haaix diuc? Weic oix bun mbuo mengh baeqc Yesu se Tin-Hungh nyei Dorn, cuotv seix benx baamh mienh se Ziouv Yesu, weic oix ngaengc fai njaaux bun mbuo hiuv doix-dekc caux njaaux jaav leiz nyei wuov norm ziangh hoc se Gnostic mv jauv mienh. Gnostic mv jauv mienh, ninh mbuo maaih jauv mienh njaaux nyei se gorngv taux cong-mengh nyei jauv. Ninh mbuo ngaengc maiv sienx maiv nyiemc Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn. Weic naaiv Yo^han cingx daaih fiev ziex nzunc ziex nzunc nyei gorngv, Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh nyei Dorn. Yietc liuz nyei maengc se yiem Tin-Hungh nyei Dorn. Tin-Hungh nyei Dorn. Weic haaix diuc? Se weic bun mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu Giduc, Tin-Hungh nyei Dorn se dongh naaiv, dongh njoux lungh ndiev mienh nyei se dongh naaiv, maiv zeiz ganh nyungc jaav leiz nyei jauv njaaux. Zien leiz se dongh Tin-Hungh nyei Dorn. Weic naaiv Ging-Sou ziouc gorngv, haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh ziouc maaih ziangh maengc. Tin-Hungh nyei Dorn se ziangh maengc. Meih ni maaih Tin-Hungh nyei Dorn fai? Maiv maaih Tin-Hungh nyei Dorn nyei mienh maiv haih maaih ziangh maengc. Mienh muoz-doic, mbuo hnangv haaix nor maaih Tin-Hungh nyei Dorn? Meih maaih Tin-Hungh nyei Dorn haaix zanc? Yo^han Sou da'1 zaang 12 yiemc, daaih dongh naaiv dauh Yesu nyei sai-gorx fiev nyei naaiv buonv Yo^han Sou. Naaiv ninh fiev taux kuv fienx nyei ziangh hoc ninh gorngv, kuv fienx sou yiem Yo^han Sou da'1 zaang 12 yiemc Ging-Sou gorngv, Mv baac zipv ninh yaac sienx kaux ninh wuov deix, ninh bun maaih leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Zipv ninh, sienx kaux ninh, ninh naaiv dauh se Yesu fai Tin-Hungh nyei Dorn. Mv baac zipv Tin-Hungh nyei Dorn yaac sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn wuov deix, ninh bun maaih leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh bun meih caux yie maaih leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, fai benx zoix yungz daaih nyei mienh, se benx nduov wuov duqv yietc liuz nyei maengc nyei mienh. Yietc liuz nyei maengc yiem Yesu fai Tin-Hungh nyei Dorn. Weic naaiv meih zipv yaac sienx. Zipv se yiem mbuo nyei nzuih laengz zipv. Sienx se yiem mbuo nyei hnyouv sienx. Mbuo jangx duqv nyei fai gorngv Baulo gorngv, haaix dauh yiem nzuih nyiemc Yesu zoux Giduc, yiem hnyouv sienx Yesu se Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh duqv njoux, wuov dauh duqv njoux. Mienh muoz-doic aac, maiv zeiz fiou gong-daqv duqv njoux, maiv zeiz zoux kuv sic duqv njoux. Mv baac yiem meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn, yiem meih nyei hnyouv sienx kaux ninh, sienx Tin-Hungh nyei Dorn, sienx Yesu haih njoux meih, Yesu guangc meih nyei zuiz, zipv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv, naaic se zoix yungz daaih, fai naaic se bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaic se bun mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz se benx wuov duqv yietc liuz nyei maengc daaih dongh wuov. Benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz se benx Giduc mienh se dongh wuov joux waac. Hnangv naaic, meih caux yie maiv gunv meih yiem haaix norm dorngx, yiem mbong, zoux jienv gong yiem ndeic, liuz nyiemc zuiz, hiuv duqv ganh zuiz-mienh, qiemx zuqc Yesu, meih nyei nzuih nyiemc zipv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv, meih nyei hnyouv sienx, gueic njiec daux gaux nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, Tin-Hungh duqv zipv meih benx ninh nyei naamh nyouz. Maiv gunv meih yiem jiex zorng, yiem jienv jiex ndeic, meih yaac haih zoix yungz daaih duqv, meih yaac haih sienx ninh duqv, duqv yietc liuz nyei maengc duqv. Fai maiv gunv meih yiem zangv jienv cie nyei ziangh hoc, hiuv duqv ganh zuiz-mienh, zipv Yesu, nyiemc Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv, meih yietc duqv benx ninh nyei naamh nyouz mi'aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se nyiemc Yesu, nyiemc Tin-Hungh nyei Dorn Yesu, bun meih benx ninh nyei naamh nyouz. Meih ni duqv nyiemc ninh zoux meih nyei Njoux Ziouv mi'aqv fai? Se gorngv maiv gaengh nor, maiv dungx bun ziangh hoc zaih. Dongh mbuo maaih maengc maaih qiex tauv nyei ziangh hoc, se dongh goiv hnyouv nyei ziangh hoc. Mv baac se gorngv mbuo dangx qiex leih naaiv baamh gen nor, mbuo se maiv maaih qangx aqv. Jiex daaih maiv i ziex hnoi, jiex daaih wuov norm leiz-baaix, Yie mbuo yiem naaiv Zingh Maix maaih dauh muoc, ninh jangx ndortv mingh, haih jeiv lunx nyei, 28 hnyangx nyei dorngx hnangv. Laengz zingh Tin-Hungh maiv gunv hnangv nor yaac baac, naaiv dauh muoc ninh ndaangc leih naaiv baamh gen, ninh se duqv laengz nyiemc Yesu zoux ninh Njoux Ziouv. Haaix dauh nyiemc Yesu zoux ninh Njoux Ziouv, Ziouv korv-lienh oix guangc mbuo nyei zuiz, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Mbuo yaac sienx gorngv Tin-Hungh maiv la'kuqv mbuo, oix ei jienv ninh laengz nyei waac zoux. Hnangv Ging-Sou gorngv 12 yiemc hnangv nor gorngv, haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh ziouc maaih ziangh maengc. Haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh ziouc maaih ziangh maengc. Naaiv se Ziouv ganh zoux zorng-zengx, Ziouv ganh laengz nyei waac. Mienh muoz-doic aac, se gorngv meih maaih Tin-Hungh nyei Dorn, meih gunv sienx gorngv meih maaih ziangh maengc. Meih gunv sienx gorngv meih maaih ziangh maengc. Mv baac se gorngv maiv maaih Tin-Hungh nyei Dorn, meih maiv haih maaih ziangh maengc. Maiv sienx, maiv zipv ninh nyei mienh maiv haih maaih, maiv haih duqv njoux, maiv duqv yietc liuz nyei maengc, maiv duqv faaux tin-dorngh. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, zipv yaac sienx ninh fai sienx kaux Yesu hnangv. Da'faam nor hoc dauh, sienx Tin-Hungh nyei mienh hiuv dingc maaih yietc liuz nyei maengc. Naaiv se Yo^han fiev daaih, Singx Lingh bun Yo^han fiev daaih, weic donv mbuo hnangv jangx aengx mborng norm la'dingh, bun mbuo hiuv dingc, bun mbuo maiv mbungh mbienv, bun mbuo souv wuonv naaiv norm gorn-ndoqv. Yiem 13 yiemc, yie fiev naaiv deix jauv-louc bun meih mbuo sienx Tin-Hungh nyei Dorn nyei mienh. Maiv zeiz fiev daaih weic maiv sienx nyei mienh. Mv baac naaiv yiemc Ging-Sou naaiv norm dorngx fiev daaih bun lengc jeiv sienx Tin-Hungh nyei Dorn nyei mienh, lengc jeiv Giduc mienh, lengc jeiv Ziouv nyei jiu-baang, dongh sienx liuz Tin-Hungh zoix yungz daaih nyei mienh, hiuv duqv yietc liuz nyei maengc, maaih sienx fim nyei mienh, mv baac mbungh mbienv, mv baac maiv wuonv fai maiv hiuv duqv dingc fai maiv sienx dingc, gorngv ninh fiev gorngv weic bun meih mbuo hiuv duqv meih mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Hnangv jangx aengx mborng yietc norm dingh bun ninh wuonv, bun ninh maiv ndouv fong, maiv haih piatv, maiv haih mbaang. Naaiv se gorn-ndoqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yietc liuz nyei maengc yiem Tin-Hungh nyei Dorn daaih. Sienx Tin-Hungh nyei mienh ziouc hiuv duqv, ziouc hiuv dingc ganh maaih yietc liuz nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, meih ni sienx gorngv meih maaih yietc liuz nyei maengc fai? Mbuo jangx zuqc fu'jueiv dongh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo maiv hiuv dingc taux yietc liuz nyei maengc nyei jauv. Mbuo laengz nyiemc Yesu, mbuo sienx Yesu liuz, nzunc baav mbuo corc haiz hnangv jangx ei, ih hnoi duqv faaux tin-dorngh nyei, se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac liuz, diex norm leiz-baaix fai njang hnoi haiz normh hoz deix fai mbuo zoux dorngc, mbuo hnangv jangx mbuo ndortv deic nyuoqc mi'aqv. Mbuo haiz maaih deix norm hnyouv nyei fai? Maaih ziex dauh Giduc mienh corc maaih naaiv nyungc hnyouv. Ih hnoi hiuv dingc duqv faaux tin-dorngh, njang hnoi yaac mv hiuv gorngv aengx haih duqv faaux tin-dorngh fai, weic zuqc mbuo mv duqv muangx, mv duqv ei Ging-Sou nyei waac, fai mbuo ndo wuov zoux dorngc, mbuo haiz hnangv jangx ndortv deic nyuoqc mi'aqv. Ih njang hnoi aengx haiz faaux tin-dorngh mingh mingh daaih daaih, mbuo nyei sienx fim hnangv jangx youh mingh youh daaih, maiv wuonv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Yo^han nyei lungh ndiev yaac maaih naaiv nyungc Giduc mienh hnangv mbuo ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, maiv hiuv dingc, mbungh mbienv sienx fim mingh mingh daaih daaih, weic zuqc maiv kaux Ziouv nyei zien leiz, kaux ganh nyei haaix nor, ganh nyei hnyouv, fai kaux ganh nyei kuv sic. Se gorngv ih hnoi yie benx mienh longx mienh, yie ei Ging-Sou nyei waac nor, yie haiz hnangv jangx yie duqv faaux tin-dorngh. Se gorngv yie zoux maiv duqv fai yie ndorpc njiec, yie zitc zuiz Tin-Hungh liuz, zoux dorngc zuiz liuz nor, yie hnangv jangx ndortv deic nyuoqc mi'aqv nor. Naaic se yiem mbuo haiz nyei jauv, yiem mbuo baamh mienh nyei hnyouv. Se gorngv mbuo longc mbuo ganh nyei kuv sic nor, bangc mbuo nyei kuv sic nor se hnangv naaic. Se gorngv meih bangc meih nyei kuv sic nor, meih se hnangv naaic, maiv haih wuonv, maiv haih hiuv dingc meih za'gengh duqv yietc liuz nyei maengc. Weic haaix diuc? Mbuo maiv dunh yunh nyei mienh, mbuo maaih ziangh hoc haih maiv dunh yunh. Maiv gunv meih maaih hnyouv oix ei Ging-Sou nyei waac, maaih hnyouv oix zoux hnangv Tin-Hungh ei Ging-Sou njaaux, oix benx kuv mienh, oix zoux longx, mv baac nzunc baav meih haaix nor maaih ga'qiex qiex jiez nzaeng jaax mborqv jaax fai nzunc baav meih ndorpc njiec meih mau nyei ziangh hoc, meih maaih ga'qiex daaih haaix nor caux mienh nzaeng jaax, gorngv maiv benx nyei waac. Se gorngv hnangv naaic zoux daaih bun mbuo haaix nor, cingx daaih maiv haih wuonv. Mbuo nyei gorn-ndoqv se gorngv mbuo yiem naaic deix jauv nor, ninh maiv haih wuonv. Mv baac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac, mbuo zorqv nyei sienx fim ei jienv Ging-Sou fiev nyei joux-joux waac sienx nor, ninh wuonv. Hnangv meih mborng ding liuz maiv baeng, Ninh norm ding yietc liuz wuonv, weic zuqc Ging-Sou nyei zien leiz maiv zeiz ei mbuo nyei hnyouv fai ei mbuo baamh mienh zoux nyei kuv sic. Weic naaiv mbuo cingx daaih haih hiuv dingc, haih sienx duqv wuonv. Mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh tengx mbuo. Yo^han cingx daaih fiev hnangv jangx aengx mborngz dingc mbuo nyei hnyouv, aengx hnangv jangx bun mbuo aengx hiuv dingc yietc nzunc. Yie fiev naaiv deix jauv-louc bun meih mbuo sienx Tin-Hungh nyei dorn nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, Yo^han mbuox meih sienx Tin-Hungh nyei mienh, weic bun meih hiuv duqv meih mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Weic bun meih hiuv duqv meih maaih yietc liuz nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, meih mbuox meih ganh duqv nyei fai gorngv, ih hnoi yie maaih yietc liuz nyei maengc mi'aqv. Ih hnoi yie sienx kaux Yesu, yie maaih yietc liuz nyei maengc mi'aqv. Maiv gunv yie maiv zeiz dunh yunh nyei mienh, mv baac yie maaih yietc liuz nyei maengc. Weic zuqc yie nyei yietc liuz nyei maengc maiv zeiz yiem yie ganh zoux, mv baac yiem Tin-Hungh bun yie daaih. Yie zipv Yesu zoux yie nyei Njoux Ziouv. Yie sienx kaux Ziouv Yesu. Yie souv wuonv nyei gorn-ndoqv se dongh naaiv. Weic naaiv yie maaih yietc liuz nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, meih hnangv naaiv sienx duqv nyei fai? Meih hnangv naaiv ei jienv kaux Ging-Sou nyei waac, cingx daaih haih bun meih souv dingc souv wuonv gorngv meih za'gengh maaih yietc liuz nyei maengc. Naaiv se mbuo nyei gorn-ndoqv dongh mbuo souv, zoux bun mbuo hiuv dingc gorngv ih hnoi meih dangx qiex, meih duqv faaux tin-dorngh. Maiv gunv meih maiv dunh yunh, maiv gunv meih haih ndorpc njiec, maiv gunv meih corc aengx maaih norm baav dorngx zoux maiv gaengh duqv, mv baac Tin-Hungh korv-lienh, Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh laengz nyei waac gorngv meih maaih Tin-Hungh nyei Dorn, meih duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv mbuo cingx daaih laengz zingh Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo cingx daaih laengz zingh Tin-Hungh nyei domh en, maiv zeiz kaux mbuo nyei kuv sic. Mbuo cingx daaih oix zuqc bangc Tin-Hungh hnangv, mienh muoz-doic. Se gorngv ih hnoi meih zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv liuz, meih sienx kaux ninh zoux meih nyei Njoux Ziouv liuz, meih benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Maiv gunv mbuo oix zuqc buangh ziex nyungc seix hnyouv nyei sic yiem naaiv baamh gen, mbuo mv dunh yunh, mbuo haih ndorpc njiec, mv baac zuqc hnoi-hnoi nyiemc zuiz bun Tin-Hungh korv-lienh. Mv baac zuqc souv wuonv gorngv meih se duqv yietc liuz nyei maengc. Aamen nyei fai? Se gorngv aamen nor, oix zuqc souv wuonv yiem naaiv Ziouv nyei zien leiz, liuz bangc Tin-Hungh nyei qaqv Singx Lingh tengx meih haih ei jienv Ging-Sou nyei waac. Naaiv se Tin-Hungh nyei en, mienh muoz-doic. Weic naaiv mbuo cingx daaih maiv haih bungx waac-maux. Maiv maaih haaix dauh haih bungx waac-maux gorngv yie kaux ganh nyei banh zeic, kaux ganh zoux nyei jauv duqv yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz-doic, mbuo lomh nzoih daux gaux ceng Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo hlaang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh kungx kaux Tin-Hungh nyei en hnangv. Yietc liuz nyei maengc se Ziouv bun daaih. Yietc liuz nyei maengc yiem Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu. Zipv ninh nyei mienh, sienx kaux ninh nyei mienh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh Yo^han, Tin-Hungh bun Yo^han donv fiev daaih, donv yie mbuo gorngv, se gorngv yie mbuo sienx meih nyei mienh za'gengh hiuv dingc duqv yietc liuz nyei maengc. O Ziouv Tin-Hungh aac, tengx dauh dauh mienh muoz-doic dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx, maiv dungx bun yietc dauh mbungh mbienv taux ninh mbuo nyei sienx fim, bun ninh mbuo hiuv dingc ninh mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Maiv gunv yie mbuo maiv zeiz dunh yunh nyei mienh, maiv gunv yie mbuo haih ndorpc njiec, maiv gunv yie mbuo corc qiemx zuqc zorc camv jienv nyei, mv baac yietc liuz nyei maengc se benx Ziouv nyei en, Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv bun taux dauh dauh dongh zipv yaac sienx ninh nyei mienh. Laengz zingh Ziouv oc, bun yie mbuo haih ziepc zuoqv nyei goiv yienc maengc hnangv Ging-Sou, hnangv Ziouv Yesu camv jienv faaux, zuangv Yesu camv jienv faaux taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Laengz zingh Ziouv. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix kuv fienx oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.